Phung kaham jotono no haino hai lamsok phirani tangsa kwtal vlog o. Phungni tabuk tamwi tongo 9:25. Hwnkhe oko maimui rok miya horni muthung oi ma chai thangkha ta khe chwng maimui songlaina hin tonglaima se. Chini tok mani tokma tongkha abo se waisano gari phere kwlang thangwi nai tabuk abono hari phaijak abo swnamna nai tongo. Abo songnani hinkhe yang khe chini nogo twi o kha ang ani mamani bagwi mui songwi tongo. Bono mai charinai hinkhe yang bupha khai tok swnamnai. Hwnkhe gas o kutung box ri rikha tamo bo hor kwchak. Thapa songma hai wngkha bole. Hwnkhe kotok yango ma kharmi sajak. Tokma aswk twina hwnwi yang yang habo chuki kao. Thajing o chuki kao tak thwijaram si obo. Thajing ani bisna kai thango ma thumani bisna o ta. Hwnkhe iko ta kha thwinai nahar phailaikha. Hwnkhe obo swnam karna tini chini yang aswk simi current kwrwi mobile bo charge kwrwi. Wachibai dipo jora rogo phano malaijak mano hai khe charge tongkhe bo khaijak ano ani bebagwi 4% si jodi 2% thangkhe tei video khaimaya. Current phaikha chini yango current phai mobile charge khaikha hwnkhe time bwswk tongkha norok naidi mamano tuku rwui nai muthuri ri rikha tei maimui rok bo songwi paikha mamui songwi nai. Tabuk omorok thik khai bai kho. Tini ani mamano tika rwrwina hwnmani kharmijak luluk nujani bo tak tukuri muthuri rigra kha. Hwnkhe ma bai bo to ayango kam khaima jaga thangjak. Hwnkhe chikonti sokpaijak saichung liya. Current phaikha haiphano twi rohorya kho hwnkhe tabuk ang bo tukuina agarana kho. Yango tini tok pherjakmani abono pengwi ri rikha. Tabuk bura phaijak thaijak khaijak mui rohordi bo ano sao hinwi bong bagwi mui rok jotono twi tonwi rwbaikha. Chini bagwi alada bong bagwi alada mani bagwi alada khainai hwnkhe chikon tin khe tak chathung hinwi bini alada khai ri rikha. Bo khe diponi tak mai chanai ang khe phungni mai siniya kho tak tukuwi nai mai chawi thusinai ang bo. Hwnkhe mobile nai tong mai chawi tukuina gana kho ang bo tabuk. Je current phaimani 20% charge wngkha hwnkhe vlog khaikhe rwna hinwi khai tongma ta. Tabuk khe tukui paikha ang. Hwnkhe thuna hinwi rokoma se. Ri rok lambaijak roi ma sibika tang hinkhe watwi kwlai tongo chini yang watwi khorang khe khna chini oro ketang katang ketong katang. Wngkha o jaga o watwi kwlaimani hari ko sibaikha. Tini kamla khaimano maya ayang kam khainai rok khe ma rwnglai tonglaikha na. Watwi ni bagwi current thangjaknai bagwi mobile charge khaina rwgana kho tep thaske 30% wngkha tabuk. Bini side o tamwi tongo hinkhe ani mama thwi bachakha, thwi bachakha ani mai charikha. Current thangwi rikha hinkhe bupha bo sok paikha. Phaikhe bisna se rogo phaikhe rw buom tok khai. Bungo hadoli gwnang khai. Tini ayang kam khai tongmani watwi wao hinwi phai paikha bo khe ma khai tongkho. Chacha siko bwla. Buphani bohok saka kao. Hwnkhe yang khai romdi. Yang phataro watwi bai tongo. Hwnkhe post office ani manwi khai sokpaijakna hana nang tongkha abose. Watwi wai tongo bahai khe thanai kya. Tamo watwi season da sokpaima kwlai khe phone sai malai tabuk ba tamo. Tabuk khe sarik jora watwi rok kisa segar ka hinwi bo baksa bazar o thangwi tongmani tam tam mwkhwi tongmano hinwi. Bazar o thang phainai ko mwkhwtwng twi phaikha. Obo khai chapok, obo khe lai pata twi phaikha hai ko mangso bai chana hinwi. Tok bahan chai maya todra sa hwnkhe borok tok bahan chakha hwnkhe naisik tongnai ba ang bo wak bahan twi phaikha. Nwng tubui sok paima khai kwrwi kha. Abono mung chikon o bachai aro tong siro. Hwnkhe bo khe usundui chajago hinwi usundui. Ang khe usundui rok chajakya aswk. Obo chakha. Yang thangdi phaidi haini lama rogo haini manthok tong jabra. Hwnkhe chapok. Mama ta tang. Bini surung jao kha do. Bingo was his name. Ta tang ni mama. Yaka sa on yaka yaka di. 20 taka ni chapok na hadi ma aswk se wngo matro. Belai tamo tamo ma aswk kosom. Kuni ya rwdi abo sai mano. Saibaikha chapok, hwnkhe oro khe light tongo, eko light ukologo bini. Wngko. Ei, ei. Bini wngko tamo se bornai jera sindai. Ma khai kerosene tong hwnwi nai thangpaikha wngko o. Ration o hwnkhe bo tongo hwnwi khwnakha hwnkhe ang bo thangnani yak tibirna bagwi chwng bo narwknai chini card bai. BINGO, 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 and Bingo was his name. Oh. Oh, Gopal. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Ego, bwslai kanani semen thaka bwslai mang karjong. To, Johnny, Johnny, yes, Papa, eating sugar, no, Papa, telling lies, no, Papa, open your mouth, ha, ha, ha. No, one, two, three. Hwnkhe tabuk khe ma kerosene tongo hwnwi sahorkha, hwnkhe chwng teisa ration no phaijakha, tibir lainai hwnwi hwnkhe bo hwno thim thim jotono himbaidi hwnkhe chwngbo phaikha ta hwnwi uansukmani tabuk borok sokphaijak nogo khe chikon twi saichung. Tabuk khe ang ani wak bahan no songna ready khai tongo lai pata bai. Oro haching rok hului tongo hwnkhe oro khe ruknani bagwi rijak. Thok sara songnani. Tei srapsa rugui bwtwi khibi rinai. Mangso hamya hai. Kaham hamya siniya ang. Acha hai na. Watwi wanai tongo phataro hwnkhe. Hwnkhe ang mui song tong sini, mobile charge khai ri khe da, bo hwnkhe tamo kam khaina achuk jak kha, rokho jak kha, ani mama khai ang bini chochai song bai, tabuk o jaga phone charge ri khe sabo kok sai tong, sabo WhatsApp busy. Ang mui bahai wngkha naigena hinwi phaimani, lai pata ri rwkha. Belai kwbang khe siro lai pata ba. Kono ya hai phano pura kothok. Bwtwi se kom wngkha na. Srapsa tongya bini bwtwi ongkhorjago. Pete, pete, pete. Ani mama khai mwktwrwi thangkha muthurwi rikha, hwnkhe tabuk chwng mui kari khaino mai chai nalainai, mai chakheno chwng muthwi mankha. Tabuk khe mairok chai paikha, mairok chai manwi rok hubaikha, hinkhe 9ta 10ta wngwi tongo. Thuna khai thwi mankha, o borok khai ko TV naitwi hai khe se mwktwrwi thang tongjago kho, sob somoi mwtwi thura bujong khe drum kwlai thwi diba jan jan jaga o. Hinkhe thuna khai thwi mankha, hwnkhe obo thuna swkang ang khe omo thebwi thunai obo. Aswk kun mote khe ang oro ri rok chap bai nai chak rwbai mani. Hinkhe tabuk roi tongmani tabuk tini hinkhe tabuk thebnai obo. Hinkhe hai phano nokno ang ri thepmani phunukliya ang. Video no oro no pai rwsinai, norok ani vlog nainai bahai ma tongjago khe comment khai sanani ta pok baidi. Jotono no hor kaham.